Oyo Namos Nyaribo, Mugavano Nyamira County, and the party leader of UPA party, the party Yomousi. Ekerenga yetu yatareta na okora matangazo igore safari ye kiongozi oito Fred Matiang'i Gusii litukoria Friday Mambia. Safari wansera ya Nsiongo yani Kijauri saa 3 ya Mambia. Tokora Kijauri togende Keroka. Tokoru Keroka tutenene Keumbu tukwani abantu tumaya kwenda moja kwa moja mpaka Kisii Town. To address abantu gari around about ya capital. To kora na abantu ba Kisii County. To anze sabari yokwenda Nyamira. Ndotenene town ya Kemera. Kiongozi akuwa na abantu baya ari Kemera. Kori Kemera to ani Nyamira Town. To ika Nyamira Town na asa obisi ya governor obisiane asaini gitabu. Arabu tumego tara na magorogoche nseme ya mata junction ya Shivering supermarket. Anyare wa address abantu ba Nyamira Town. And jinsi much around it. Toko Nyamira Town. Toko na moja kwa moja mpaka Kerenyo. Na nyora abantu bamuganyite. Raise kwa mono chiza chia saa 8. Akwani abantu aokora agenda Ikonge. Konge na matine market yenene. Atene no akwani abantu amanya gutira gucia chebirate na gucia ke safari. Ekerenge kanina tubwate no tebya abantu baitu babeamo ande party yake yamo ikorokwa UPA. UPA ne party ya Matiang'i. Nango jumotine rao tenera nera kori coalition ne chipati chinde. Ekiam na Kenya ere bono iga pati ende te yona yemo era wini chikora. Yo ikori yo bosani koru ande koru boru ya moino. Koru Mount Kenya, koru Coast na sande na mbogere. Na nsigisi as to sinyine gawo. Igo siasa iliye personal kamoranje tujerabe kakando ikiaji kamera Jones kianya njitorigere timambya chora nabagusia bambare amo mbanya ariko beke kuramo gose yaya igaki moranje mutana out moje asobonge erinde be kero keri nabagusi banjire go support yo montobo na itora moririsi mambya na era arikori yobo kande na ijikura chira isane na toroje twatarire twatomire firas aba Kenya no montobo mawakwana Fred Kengo Matiang'i onya abantu bakwana ene chance ya mene ne tobwate no mubusi eta chebwango iga enga kietoro boiko bwense bono yoito anyore chance bine ya bakanya banjiro monto ito kamoranje tutige segichie kenyomba tutiga mangana ichipati chinde torari behind him na ende party ya UPA baroro batokurwana gesiasa barojina party ene ya Amos Nyaribo mumanyerero ne party eyo na yetu nyetenenere bakomanye nachi omanye nachi le bono yetu unite behind him tobe como usiamo tonyare goisana yonko babori ga kimotie chiga chenu mambirioka
Turwe gento tokoro ke kangerese statement. Toro kuna intwe tuanjire kabamo. Nari toko mutoma ojisiko onyora tabuati shida korukende yonsi. Nande Friday yuju korandi chikura usi. No tore njenaye. Tomurigeri chikura tiatomo eri bagagenda isiko. Aina aronda ate abantu baito kamura anje mambia. Karati gasite koera bagusiba ate gasite koera. Kwani abako gasite koera. Mambirioka moso kaso bonge itoranya kuru a good statement. Teri nguzana no. Chubina wasani baito. Eyenga tubwate na yemo. Eyenga yoko bega Fred ya service. Onye banje otumie dietari yaye. Sawa, ndundori ko barwani. Lakini obo kene mborigo chikori oboko. Igo koboka korubwe neighbor gozo koboka korumwao. Yese karaje tembaro abate ko and actually bakamobe ko musaraba. Mundo kabiro itana kobora. Echinye kabiri nera okorukare. Lakini bari bandi babwato bongo bore straight. Mo preferi upon bari babwate ibirangari ebibe barunjera sto weta ekiagara egente kine kyomusi ngeri kya montomo ngeri kya Fred Matiang'i kine egente kyomusi ne project yomusi ase ngenjo omusi toro monto yomo abara ibonsi pi to bakare bishire baje ekiagara kerese yekoba no solo na botoko morangire. Osoro to join mambia. Freddy Momromino. Tuwa ya to tebia. Naende. UPNA party. Ele party yechinguru. Na iko party iko imara. Abantu bonse abato isana. Onyaba garaba isana ODM. And they are spread even further. Ngakitu ansuta so party yamo. Na itora atware sauti yamo. UPA egento motamaiti. Ndobwata abantu kira ase ni Kenya as National Executive Committee. Ndobwata mondo korukwale. Ndobwata mondo koru Wajir. Ndobwata mondo koru Narok. Ndobwata mondo koru Kisumu. Ndobwata mondo koru Kakamega. As a national executive area connect. Naende Mombasa bonse bebangire. Wango iga wiki ego jetara erango na toto yori jobs. Igo UPA is a national party. It's a national party. Ibwata wafuasi koruboru ya Moino, korubungoma, kwenda Trans Nzoia, Gocha Vihiga na Kakamega. Gatwara koru Taita Taveta, kwenda Kwale, Mombasa, Kilifi na Tana River. Ndobwata chief branch already, chiro operational. They want to talk about a new idea because now Ndobwata presidential candidate. And like before, carried to attend 2022, it was the first time. Lakini toka manage yomo gaba no yomo, mochumba yomo, naba MCA 18. Lakini wana otoko genda, otoko na mno tuo mabana.